Da'yietv Saa^mu^en 427 wuov pin sou ninh nyei zaang naaiv ga'ndiev. Ndaawitv aengx liouh nzunc Saulo nyei maengc. 26 zaang da'yietv yiemc. Sapv^aa Mienh mingh Gi^mbe^aa Zingh lorz Saulo mbuox ninh, Ndaawitv bingx jienv yiem Haa^ki^laa Mbong nyei Ye^si^mon nyei doix-ngaanc. Da'nyeic yiemc. Saulo ziouc dorh jienv ninh ginv daaih nyei 3000 dauh I^saa^laa^en baeng njiec Sipv^aa Deic-Bung-Huaang mingh lorz Ndaawitv. Da'faam yiemc. Saulo liepc ciangv yiem Haa^ki^laa Mbong nitv jauv-hlen Ye^si^mon nyei doix-ngaanc, mv baac Ndaawitv corc yiem wuov deic-bung-huaang. Ninh buatc Saulo daaih deic-bung-huaang lorz ninh. Da'feix yiemc. Ndaawitv ziouc paaiv caaiv juoqv mienh mingh zaah mangc ziouc hiuv duqv Saulo za'gengh yiem naaic aqv. Da'hmz yiemc. Ndaawitv ziouc mingh Saulo liepc ciangv nyei dorngx, buatc Saulo caux ninh nyei domh baeng-bieiv, Ne nyei dorn, Apc^ne, bueix nyei dorngx. Saulo bueix ciangv mbu'ndongx zuangx baeng liepc ciangv weih gormx ninh. Da'luoqc yiemc. Ndaawitv naaic Hitv^tai Mienh, Aa^hi^me^lekv caux Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc nyei youz, Aa^mbi^gai, Haaix dauh oix caux yie mingh Saulo nyei ciangv? Aa^mbi^gai dau, Yie caux meih mingh. Da'cietv yiemc. Ndaawitv caux Aa^mbi^gai lungh muonz zanc njiec mingh taux Saulo nyei ciangv, buatc Saulo bueix jienv ciangv mbu'ndongx m'njormh ninh. Nyei cang nzopv jienv ndau nitv ninh nyei m'nqorngv. Apc^ne caux zuangx baeng bueix huing gormx hungh diex. Da'betv yiemc. Aa^mbi^cai gorngv mbuox Ndaawitv, Ih hnoi Tin-Hungh zorqv meih nyei win-wangv jiu bun yiem meih nyei buoz mi'aqv. Ih zanc tov meih bun yie longc cang nzopv ninh bangc ga'ndiev ndau ding jienv maah! Nzopv yietc nzunc hnangv, maiv zuqc Nzopv da'nyeic nzunc. Da'juov yiemc. Mv baac Ndaawitv gorngv mbuox Aa^mbi^qai, Maiv dungx daix ninh daic. Maaih haaix dauh njiec buoz hoic Ziouv orn daaih nyei mienh, wuov dauh zungv maaih zuiz. Ndaawitv gorngv, Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv laengz waac, Ziouv ganh oix daix Saulo fai zuov ninh ganh nyei maengc taux bouc ninh ziouc daic fai zuov taux ninh cuotv mingh mborqv jaax ninh ziouc zuqc hoic daic. Tov Ziouv baav jienv yie, maiv dungx bun yie njiec buoz hoic dongh Ziouv longc youh orn daaih nyei mienh. Ih zanc mbuo zorqv yiem hungh diex nyei m'nqorngv ga'hlen nyei cang caux zaangh wuom nyei baengh daaih, mbuo ziouc mingh aqv. Ndaawitv ziouc zorqv yiem Saulo nyei m'nqorngv ga'hlen nyei cang caux zaangh wuom nyei baengh ziang naaic mingh mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh buatc, maiv maaih haaix dauh hiuv, maiv maaih haaix dauh nyie, yietc zungv m'njormh nzengc mi'aqv, weic zuqc Ziouv bun ninh mbuo m'njormh duqv ndo. Ndaawitv ziouc jiex wuov ngaanc ziqc horngz mingh souv jienv mbong-ningv gu'nguaaic, yiem ninh mbuo i bung mbu'ndongx maaih dorngx jangv nyei. Ndaawitv ziouc nauc jienv heuc wuov deix jun-baeng caux Ne nyei dorn, Apc^ne, Apc^ne aah! Meih maiv dau fai? Apc^ne dau, Meih se haaix dauh? Gaanv heuc hungh diex. Ndaawitv dau Apc^ne, Meih maiv zeiz yietc dauh jun-zeiv mienh fai? Yiem I^saa^laa^en Guoqv maaih haaix dauh hnangv meih? Zoux haaix nyungc maiv goux longx meih nyei ziouv? Hungh diex weic zuqc maaih dauh mienh bieqc mingh oix hoic meih nyei ziouv hungh diex nyei maengc. Meih hnangv naaiv nor zoux za'gengh maiv benx. Yie ziangh jienv ziangh jienv nyei Ziouv laengz waac gorngv, Meih zungv horpc zuqc daic weic zuqc meih maiv goux longx meih nyei Ziouv, dongh Tin-Hungh longc youh orn daaih nyei hungh diex. Ih zanc zaah mangc gaax, hungh diex nyei cang jiex haaix mi'aqv. Don hungh diex nyei m'nqorngv ga'hlen nyei zaangh wuom baengh yiem haaix? Saulo zieqv duqv Ndaawitv nyei qiex ziouc gorngv, Yie nyei dorn, Ndaawitv aac, naaiv meih nyei qiex fai? Ndaawitv dau, Hungh diex aac, zeiz nyei, yie nyei qiex. Ndaawitv aengx gorngv, Yie nyei ziouv weic haaix diuc zunc meih nyei bou? Yie zoux haaix nyungc? Yie nyei buoz zoux dorngc haaix nyungc? Ih zanc tov yie nyei ziouv hungh diex muangx meih nyei bou nyei waac. Se gorngv Ziouv cuoqv meih zoux bun yie nor, tov Ziouv zipv fongc horc nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mienh cuoqv meih nor, tov bun ninh mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien zuqc zioux, weic zuqc ih hnoi ninh mbuo zunc yie cuotv mingh, maiv bun yie nzipc Ziouv ceix bun yie nzipc nyei buonc. Ninh mbuo gorngv, Mingh aqv. Mingh fu-sux nyiec nyei zienh maah! 20. Weic naaiv ih zanc maiv dungx bun yie leih Ziouv go zuqc nziaamv liouc njiec ndau, weic zuqc I^saa^laa^en nyei hungh cuotv daaih oix zorqv yie nyei maengc hnangv yietc dauh mienh yiem mbong zunc norm norqc jiex nor. Saulo gorngv, Yie zoux dorngc aqv. Yie nyei dorn, Ndaawitv aac, gunv nzuonx daaih, weic zuqc ih hnoi meih funx yie nyei maengc jaaix yiem naaiv mingh. Yie maiv aengx jiex hnyouv hoic meih aqv. Yie zoux hngongx nyei jauv yaac zoux dorngc hlo haic. 22. Ndaawitv dau, O hungh diex aah! Meih nyei cang yiem naaiv gunv paaiv dauh meih nyei mienh lunx mienh. Daaih naaiv zorqv mingh. 23. Ziouv ceix zingh nyeic bun dauh dauh mienh ziux ninh mbuo zoux duqv horpc yaac liepc ziepc zuoqv nyei zoux, weic zuqc ih hnoi Ziouv zorqv meih jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev. Yie maiv njiec buoz hoic Ziouv longc youh orn daaih nyei mienh. 24. Ih hnoi yie buatc hungh diex nyei maengc jaaix. Tov Ziouv yaac buatc yie nyei maengc jaaix, yaac njoux yie biaux ndutv yietc zungv kouv naanc nyei jauv. 25. Saulo gorngv mbuox Ndaawitv, Yie nyei dorn, Ndaawitv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Meih zungv oix zoux ziex ziex nyungc sic yaac zoux duqv ziangx. Ndaawitv ziouc gan ninh nyei jauv mingh mi'aqv. Saulo yaac nzuonx ninh nyei hungh dinc mi'aqv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.